Horas, pengen bisa lihat hantu? Takut? Gak usah takut, karena kita pun akan menjadi seperti mereka juga kan. Mau tahu caranya? Kalau sedang mandi, ketika menyiram air tersiram di kepala, bukalah mata dan berdoalah, ya Tuhan yang Maha Pengasih dan Maha Guru, ajari aku supaya aku bisa melihat kebenaran. Oke lah, semoga sukses ya. Ya nggak bisa instansi, harus sering-sering dan sabar ya. Oke. Horas, I wanna be able to see the ghost. You afraid? No need to be afraid, cause we will be like them too, right? Wanna know how? When you do shower, when the water flows onto your head, open your eyes, pray to God. God, please teach me to see the truth. Later, day by day, if often, you will be able to see the ghost. Enjoy ya, Horas.